Афымца лашара андырцәало акоуп ҳаԥсҭазаараҿ уи иааннакыло аҭыԥ зегь ҳазхәыцуа ҳаналаго, ианаҳгәалашәо афымца нхамҩа аусзуҩцәа рџьабаа, аха деиликаауан аӡынра аамҭа анхамҩа ахьынӡазыхиоу. Иҟоу аҭагылазаашьа иахьатәи амш азыҳәан шәалацәажәар сҭахуп, иара ашәахтәқәа ирызкуи, иара аӡынра аҭагылазаашьа шыҟалои. Амшын Еиқәа афымцамч анапхгаҩы Аслан Басариа инарҭбаан далацәажәеит анхамҩа аҭагылазаашьа зеиԥшроу атәы. Иҳәеит, Аԥсны Ахада ибзоурала афымца нхамҩа аиҭашьақәыргылара Урыстәылатәи аинвестициатә программа ишалаҵаз 2015 шықәса рзы. Убри инаркны иахьанӡа иныхуп 700 миллион мааҭ инарыцны. Еиҭашьақәыргылоуп афымца еихшарҭа дуқәа реиԥш амаҷқәагьы. Гагра акәзар ҿыцны иргылан афымца еихшарҭа. Сынтәа мацара 100 километрак афымца мҩангагатә цәаҳәа ҿыцқәа кнаҳан, иԥсахын ашьаҟақәа. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит акриптовалиутақәа рзы анаплак маҷқәа рхылаԥшра шырӷәӷәатәу, избанзар дара инырхуеит афымца мчы маҷымкәа. Ахада убасгьы иҳәеит ауааԥсыра рхы иадырхәо алашара ахәԥса ахшәаара ишацклаԥштәу. Ари аус аҟны аиҵахара ыҟоуп Аҟәеи Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы. Аԥсны Ахада Аслан Басариа убасгьы ихшыҩ азишьҭит Егрытәи аӡҭачаҿы аҭагылазаашьа еснагь агәаҭара аҭахны ишыҟоу, Аԥсны ауааԥсыра афымца лашарада иаанымхарц азы. Ингургес атәы ҳҳәозар, аплотина ҳәа зыҳәҳәо, уи атәы азҵаарагьы цәырҵуеит. Аӡы иҳазхо, иаҳзымхо ҳәа уи атәгьы ҳаздырӡом, избанзар уигьы нас амш шыҟало иаҳнарбоит. Уи аганахьала аҳәара ҟаҳҵоит, абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа ҳаур, Урыстәыла шәареи шәеимадара аҩныҵҟа зегь иаҳа иманшәалахартә еиԥш, абри асистема иҳамаз ҵыԥх имҩаԥаҳгаз аурыс специалистцәа арахь иааны иахәаԥшны, хымԥада абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа шәымоуп ҳәа убри ӡбаны, алшара хымԥада ишәоуеит, уи аганахьала аҳәара ҟаҳҵоит, хәыҷык аҭагылазаашьа шәазҿлымҳаны шәаҟазарц. Аиԥылараҿ убасгьы ирылацәажәеит афымца нхамҩа еиԥҟьарада аус аурц азы иӡбатәу азҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.